Oh, Besti. Seddimi cita-citata monro ko lino, Bunda. Apa iyaro? Tennapodo mana ri wettunna engka malakal maut melo cabut nyawata, kita dalam keadaan meninggal husnul khotimah. Makanya di sujud terakhirta, Bunda Besti, aja takkai ulutta sebelum berdoa. Apa doanya? Engka tellu padoangan napagguruangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnul. Yang kedua, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Kolipi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusriqus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda itu Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naolai alena tomatoatta almarhumah Hajjah Syariah. Hajjah Syariah, tapi melo maneng mui. Cuman persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun." Makkedai Nabitta, iyaro amateangnge siddi pintu, babang. Wa kullu nas dakhiluhu, dan setiap manusia, kata Rasulullah, akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang lolos, tidak ada yang dikecualikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang pertama, perjanjian memang ni jolo, setengahna asera to pajana, de? De? Setengah jam, de? Insyaallah, de? Ya, de 10. Ini mabbuno, Ustaz. Iya, insyaallah ya, ko engkani pangaji to pajana, de? Pak, iyaro matu pangaji, melo mangaji monri. Iya, mudah-mudahan metta pole, metta toki maccara. Iya. Iya, tatalepongi memang ni ro punnai nomor teleponna Ibu Haji Lija. Iya, mi ko de gagai. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, iya alena tomatoatta e, Ibu Hajjah Syariah, masya Allah, sukkuruki di keluargana. Eh, Ustaz, maka to sukkurna to mate? Sukkuruki, Pak Ibu. Wija-wijanna almarhumah sukkuruki, nasaba magi engka siddi wettu. Iya. Najjanciang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa kata Rasulullah? "Man mata yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah." Barang siapa yang meninggal di malam Jumat atau di hari Jumat, kata Rasulullah, "illa waqahu Allahu ta'ala min fitnatil qabri," maka orang yang meninggal itu insya Allah akan terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De'na naisessai alena almarhumah tomatoatta Hajjah Syariah. Itu janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda iya ko engka mo ummakku mate atanna Puang Allah Ta'ala ri wenninna Jumae. Na iya alena tomatoatta e meninggal di malam Jumat e. Subuh jam 5. Iya, subuh jam 5, masya Allah. Iya, sukkuruki anak-anak. Sukkuru manekki je idi jamaahna Masjid Jiha Ancol Timur, masya Allah. Mudah-mudahan Pak Ibu makkokoi. Iya, amat ya, Pak. Di, apa? Apa? Kalau giga mate makanja, Pak. Mateki esso Juma, yarega wenni Juma. Ibu, salah satu tandanya mati dalam keadaan husnul khatimah, meninggal di malam Jumat atau di hari Jumat. Makanya ya, ko engkaki maringkalinga, begitu saya disampaikan sama beliau. Makkeda wenni Juma tu namate Ustaz, saya langsung berdoa, Puang, tennapodo maneng kasi Puang, tapamate toka ri wenninna Juma, yarega ri esso Juma. Berdoa ki Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Karena magi, siddimi cita-citata monro ko lino, Ibu. Ayo. Oh, Besti. Siddimi cita-citata monro ko lino, Bunda. Apa iyaro? Tennapodo maneng ri wettunna engka malakal maut melo cabut nyawata, kita dalam keadaan meninggal husnul khatimah. Makanya di sujud terakhirta, Bunda Besti, aja takkai ulutta sebelum berdoa. Apa doanya? Apa? Apa? Oh, matinro mani. Apa? Oh, engkani pangaji. Paja nasi. Engkani pangaji. Iya, jadi kesimpulanna taksiata iwenni, Pak. Iya, engkani pangaji sesuai dengan perjanjian. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko to massempajang, Pak Ibu, di sujud terakhirta, aja takkai ulutta sebelum berdoa kepada Allah. Engka tellu padoangeng napagguruangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnal. Yang kedua, Allahumma rzuqni. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala din. Iya tellu e padoang napagguruangi Nabitta, Pak, setiap di sujud terakhirta. Ustaz, ai, macoani, Ustaz. De'na niulle makkapalae. Iya ko de taulle baca iya tellu padoangengnge, cukup siddi na, Pak Ibu, di setiap sujud terakhirta. Aga ero? Allah. Iya. Sesuai perjanjian ko anak baji makkada ka iya ko engkani pangaji melo nappaja. Oh, terus. Oh, Besti. Iya ko de taulle mapale, Bunda Besti, tellu, cukup siddina di sujud terakhirta. Di Allahumma inni as'aluka husnul, iya. Tapalani? Ipakolingi, Allahumma inni as'aluka husnul. Tapalani? Iya ko de mopa tapalai tabehe, tabukkai baja, tatontongi baja YouTube deh. Di, biasa maneng moki manontong YouTube? Oh, Pak. Kamana moga HP Android apa? Terus HP sentremi. Tapi Pak Ibu, insya Allah, takziah kita malam ini didokumentasikan oleh channel YouTube, channel Nukman Besti. Ya. Ibu di, tabukka YouTube baja, jangan lupa ketik Nukman Besti. Insya Allah. Takziah kita malam ini akan kita tonton besok, insya Allah. 10 tahun, 20 tahun yang akan datang, bahkan 50 tahun yang akan datang. Mate manenni, Pak, sidang jamaah dimuliakan Allah. Tapi anak cucunya almarhum Ibu Hajjah Sariah, wedding mopi naita. Wettunna mate nenekku biasa. Engka ro Pu Imang, tapi metta dikasih mate na Pu Imang. Masih bisa disaksikan oleh anak cucu kita. Kenapa? Didokumentasikan oleh channel YouTube. Iya ko manontongi matu videona Nukman Besti, jangan lupa like, comment, and share. Iya. Dan juga subreker Besti, subscribe. Iya. Jadi tapalani? Oh, Besti. Tapalani? Tapahanni? Aga? Allahumma inni as'aluka husnul. Namu iya nacindie tabawa lisu, Bunda. Iya. Namu iya nasiddie. Kita dengarkan malam ini, insya Allah kita amalkan sebentar malam. Ya, ko moto naki massempajang tangnga benni. Biasa maneng moki moto tangnga benni. Ayo, Bu. Biasa maneng moki moto tangnga benni. Moto ki maga? Teme? Moto ki massempajang. Iya, tabe pae, de'na iya manenna to matinro itu yalengi nikmat ko Puang Allah Ta'ala. Ternyata iya tu temewe pa alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu panritata, iya tu temewe pa alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, rata-rata iya ko to moto teme patang benni pi. Artinya rata diki Puang Allah Ta'ala makkeda, he, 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 he. Oh, to nako massempajang. De'na iya manenna to matinroi pa ita dua ko Puang Allah Ta'ala. Itu nikmat dari Allah. Na iya tona je idi iya ko moto ki teme, masya Allah. Biasa le baje de'na tatutu matae. De'na tabukka matae. Tatutu mi na to teme to. Pura siro to maddesi. Iya ko pura naki teme pa ibu he bunda bestiku, mala naki wai jenne to massempajang tangnga benni. Iya, Dek. Sebelum sholat tahajud, laksanakan ki dulu sholat sunnah taubat. Ya, semangat mungkin massempajang tobat. Niatnya usalli sunnat taubah rakaataini lillahi. Ustaz, de' je nanya apa bahasa Arab, na wedding kai pabbahasa Indonesia? Bisa. Wedding kai pabbahasa, ya, pabbahasa Ancol Timur? Wedding. Eh, Puang, mania ka massempajang toba ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Makanya gurutta Kiai Abdul Somad, rakaat pertama baca ki Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun, Pak Ibu. Biasa de' namelo lettu. Komoro takkalu, takkalu. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana. De' namelo, hati-hati ki baca itu surah Al-Kafirun, Pak. De'. Massempajangi sibawa bainena naseng, "Opa, kita jadikan rumah kita ini baiti jannati, rumahku adalah surgaku," kata istrinya. Ko massempajang barajama matu ko mangaribi, Pak, makkeda lakkainna, "Oke si besti." Massempajang mangaribi, masya Allah, imangi lakkainna, engkani anakna monri. Allah. Makkedai bainena, "We Puang, sukkuruka kasi mita kasi lakkaiku kasi Puang. Maccani kasi mancaji imang." Masya Allah. Nabaca Fatihah depa namakkatabbere bainena monri, oh, makanjang mo. Paddoanganna, we, Masya Allah. Kanja pa kasi baca-bacana je lakkaiku. Terima kasih banyak, Puang. Sisenna nabaca pangompu. Qul ya ayyuhal kafiruna la, selam memang ni bainena nasab biasa. Takkalu, takkalu, wala ana abidum ma abattum wala antum. Makkedai bainena monri lakum. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Napakalu si cisa makkeda mopi bainena lakum. Nasambu sisengngi lakkainna, naseng lakum dinukum waladdallin. Masya Allah. Jadi, iya ko tommoto massempajang toba, rakaat pertama surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Di rakaat kedua surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Tapala maneng mo surah Al-Ikhlas? Iya, ko de tapala qul huwallahu ahad. Iya ko pura ero to mabbara selleng, mohon doa kepada Allah, ampunan kepada Allah. Apa mulai cappa kajeta lettu cappa biluata, Pak Ibu sining jamaah yang dimuliakan Allah. Semua dosa yang pernah diperbuat oleh lanre alo kita. Lanre aleta, lanro aleta. Inilah yang dimohonkan oleh Allah. Lalu kemudian lanjutkan sholat sunat lain, yakni sholat sunat tahajud. Sholat sunat tahajud. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tollisu si, "Man mata yaumil jum'ah aw lailatil jum'ah." Nigi-nigi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal di malam Jumat atau di hari Jumat, maka dia akan terhindar dari siksa kuburnya Allah. Alena almarhumah Hajjah Saria malam ini, Masya Allah. Luar biasa kegembiraannya di alam barzakh. Bahkan dia sampaikan kepada malaikat, "Malaikat, mapa je nakua je terranna je kuburuku e? Mapa je nakua je loanna je kuburuku e?" Apa kata malaikat? "Eh, Ji, anakta." Napasipulungangi tau iwenniewe. Lalu kemudian narampeangi ayatna Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo narampeangi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu, ya Aji Hajjah Saria. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi ini yang pertama. Selalu bermohon kepada Allah agar kita dimatikan dalam keadaan husnul. Ya. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, kalau kita sudah meninggal dalam keadaan husnul khatimah, artinya itu adalah pintu pertama untuk mendapatkan kenikmatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanja pagaha, kanja pagaha, Pak Ibu. Kalau di akhir hayat kita engkani malakal maut melo cabui nyawata, kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Wedding jaji, Pak Ibu, langkah kaki kita ke tempat ini, inilah yang akan mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo maringkalinga acara takziah, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Iya, makanja sa dipellai. Tiga kapang kipas ko Ancol Timur di. De, de, de. Pada aja, aja nah. Iya, iya, Bang. Aja nah, aja nah, aja nah. Iya, takabur betul. Iya, sisa gak perasaan. Iya, roko taita ni kasi mamminya ustaz e, mabbicin. Kipas. Alam kipas ustaz e. Kalau mamminya kapan turun di sana. Tapi iya ko punna sarai de gaga perasaanna, Pak Ibu. Makanya musti kuillauangi aleku, Pak. Ya ko meloki metta kuillauangi aleku, ya ko de to melo metta. Ini mani. Aja na. Aja na, aja na, aja na. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Baja pi kucarita ki okko Suppa. Be, baja okko ka Suppa, mantap, siap, siap. Karena iya roko Ancol Timur, ih, sikki pagata. Oke, pas ada itu lah. Tapi Pak Ibu, ye, insyaallah. Napacakkiki Puang Allah Taala wenni. Ye. Ade, de, de cerita ki. Dosa ki ko cerita ki. Ipu dammi tau besti. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Ya. Apa kata Allah? Setiap manusia ada batas. Jadi ini mana pa engka batas tannalengngi Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi najal pura napattentui Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur, Pak Ibu. Iya. Inilah juga yang dirasakan, yang naolaya. Ya. Oh ya, tapasang memang itu aja nama gabung. Iya. Oh, lo aja nah. Oh iya. Iya, oh iya. Iya, ya, makasih banyak. Iya, kan jadi sana. Cak ini, cak ini. Oh, de. Oh, de, apa? Iya. Iya. Kan jadi. Ya. Iya, iya, kan jadi. Aja na taputar, mese gamai pu ibu. Iya, iya, aja na idi. Malasa gamaki ngaji. Iya, micai gamasi bu e. Iya. Aku ceritanya kena timpal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batas yang sudah ditentukan oleh Allah. Iya. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Iya, ko nadapi ni ajala pura napattentu Puang Allah Ta'ala, de nawedding maju makkotoparo, de nawedding ipamondoro. Namu pekkogi umuru'na, lampe'na almarhumah Hajjah Sariah, tapi ko itanai anakna makkada kira-kira benneng makkutana malakal maut, melo giga mate tomatoatta atau de, pasti makkada, "Wih, aja." De, pade. Oh. Pasti makkada tu, "Iya, aja jolo kasi." Iya tona sipa'na malakal maut dua. Temmappisabbi sibawa temmappatajeng. Iya. Nasaba makkada malakal maut e, tania tu tau malasae mate. Iya. Jadi iya tu tau mate, tania tau malasae, Pak Ibu, sidang jamaah dimuliakan Allah. Tania to tomatoae. Bennengngi to malasae mate, mate manenni to ko rumah sakit. Bennengngi to matoae mate. Mitau ya, bener semua apa itu dia aja. Bennengngi to matoa mate, to matoa mate, mau mate, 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 mate. Tapi tidak. Iya. Iya tau matewe, iya nadapi ajalanna pura ipattentu Puang Allah. De. Sessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ingatlah bahwa hidup ini tinggal menunggu kematian. Napatuoki Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, untuk dimatikan oleh Allah. Jadi ternyata iya napatuoki Puang Allah Ta'ala, Bunda Besti, melo memang tomi je pale nauno Puang Allah Ta'ala. Cuman untuk menunggu kematian itu, nalengngi hiburan Puang Allah Ta'ala. Iya. Ayo. Menunggu kematian itu, nalengngi hiburan Puang Allah Ta'ala supaya de' to bosan tajeng iro matiangnge. Aga hiburan nalengngi Puang Allah Ta'ala? Bunda Besti, iya tu lakkaitta itu hiburan nalengngi Puang Allah Ta'ala. Makkotoro idi, Pak. Oh, Pak. Iya tu baineta, Pak, hiburan nalengngi Puang Allah Ta'ala. Anakta iya tu, Pak, Ibu, hiburan nalengngi Puang Allah Ta'ala. Waramparangnge hiburan nalengngi Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai kita terlena oleh hiburan yang Allah berikan. Cakkalupa gammaki, nalengngi hiburan Puang Allah Ta'ala, de' nanajampangi Puang Allah Ta'ala. Engkani parobbi'na Puang Allah Ta'ala, de'pa najampangi. Tapi Pak Ibu, engka tu tellu parobbi'na Puang Allah Ta'ala okko lino. Iya. Ada berapa, Ibu? Ibu? Siaga? Tellu aga? Tellu parobbi'na Puang Allah Ta'ala lokko ridi atanna, Pak. Yang pertama adalah panggilan sholat. Iya ko naobbini Puang Allah Ta'ala melalui wakilnya Allah, niga wakilna Puang Allah Ta'ala ko lino, iyanatu pabbangnge, Pak. Iya. Jadi tabe he pabbangnge, sukkuru kita di pabbangnge. Kenri pabbanna haji ha. Ya. Ini sukkuruki pabbanna haji ha Ancol. Iya. Ternyata iya tu tuli mabbangnge okko lino, nanti setelah kiamat di padang mahsyar akan diberikan kemuliaan oleh Allah. Beda dengan kita-kita yang jarang azan di dunia. Apa keistimewaannya? Iyaro matu pabbangnge okko padang mahsyar, mai palampekiwi allonna ko Puang Allah Ta'ala, padai japaraya allonna. Tanrena. Iya. Apa? Ya, iya, jerapah apa je pasang? Mappakatulu-tulu to. Jerapah. Itu Jepara e Bunda Besti kadera. Jadi tabe he, allonna pabbangnge okko lino, okko akhirat di padang mahsyar akan ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padai jerapah. Padai jerapah e, lampe'na lotta matu. Oh, Masya Allah. Diberikan kemuliaan oleh Allah. Kenapa? Wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino. Jadi, ako engkani parobina Puang Allah Ta'ala melalui tukang azan di dunia. Hayya 'alas shalah. Eh, patasie, asal pada tu. Eh, pagalung. Eh, pakantoro, salahni jolo kantoromu. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Tapi terkadang kita lalai, Pak. De'na jampangi. Tapi iyana makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian. Magana rogi, engkani parobiku de' mupa najampangi, karena Puang Allah Ta'ala. Inilah salah satunya. Naseng Puang Allah Ta'ala, dia lalai terhadap panggilanku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal ro nangkalinga ro, nangkalinga ro Haji Bannu. Eh, Haji Gambu. Iya, waseng ro Haji Bannu. Gambu. Iya. Oh iya, Haji Bannu alit tadi. Iya. Nangkalinga Haji Gammu mabang. Demo panambah pamu pillo. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Padahal purai paham makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko pura nako massempajang, engkau akan bahagia, kata Allah, engkau akan menang, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu janji Allah. Iya. Makanya tabe, Pak Ibu. Pak Ibu, oh Besti, aja kita carebeangi sempajatta, Bunda Besti, aja. Nasaba ada ancaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ancamannya Allah? Fawailul lil musal. Artinya, kata Allah, celakalah mereka orang yang salat, kata Allah. Massempajaki, Pak, tapi macilakaki, naseng Puang Allah Ta'ala. Massempajaki, Bunda Besti, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang salat, kata Allah. Ah, to massempajaki paling to macilaka. Siapa yang celaka, kata Allah? "Alladzina hum an salatihim," tapala mana tu? Yang celaka, kata Allah, yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elo napa? Oi. Elo-elo napa massempajang? Mabbangi Haji Gammu nasa, de toje tu, iya tu anu elo-elo elo tu tellu. Biasa ki? Ya, mengaku ni, mengaku ni masih. Tabe Bunda, tabe Bunda, Bunda Besti ku paringerrangi ki Bunda. Aja kita cari yang sempurna. Jangan sampai kita masuk dalam golongan yang disebutkan oleh Allah. Celaka mereka orang yang sholat. Asal magai, alladzina hum an sholatihim sahun. Mereka lalai dalam sholatnya. Memang massempajang, massempajang loro ki, Bu, massempajangi. Tapi setengahna mani tellu. Massempajang loro ki, tapi tette dua mani. Gara-gara jama-jama li. Biasa ki, Bu? Masya Allah. Ya, ro kanja'na to Ancol le jujur. Iya, memang. Inilah gunanya takziah. Jadi, iya tu takziah, tania untuk tomatewe aja kita salah paham. Maka ko toma takziah untuk tomate, tania. Iya tu takziah untuk idi tau tuoe, para sarekkuammengngi engka ki siparingerrangi. Engka he. Siparingerrangi ki Pak Ibu e. Maka tabe, jangan sampai tama ki okkoe nasengi Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? As-salatu ala, iyaro sempajangnge pura napattentu wettunna Puang Allah Ta'ala. Iya. De nawedding pa iragu-ragu makkada, idi melo mate ri wettue, wah, ini natuju. Alladzina hum an salatihim sahun. Lalai dalam salatnya, kata Allah. Apalagi bunda-bundaku ya koloni bottingi, koni, koni, koni maegai. Budi. Koni maegai. Tette 10 mopi napakeni skincare. Napakeni bulu mata tatongkan. Anti badai. Loi bottingnge tette 10 ni dua mangaji wi radio naseng, ai, detto paja. Bubar sisa paja bottingnge. Bubar bottingnge tette 2 mani, lettu yakko bolana setengana 3 nappa massempajang lo. Moni wi radio tette 3 lewat 5 mani, nasaba assara si, tani assara masiga SD. Setengana mani 3 tu massempajang lo. Ini, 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 ini. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe he, mapparingngerang Bunda Besti, iya ko meloki lo bottingnge sebelum mammodeki, majjenne memenni. Nasaba iya ko tama wettunna sempajangnge, loni pabbiring aleta, okko tu yang kagamau ko tu he bola-bola, pangka-pangka taunre massempajang. Assempajangki ha. Nadapi ni wettunna. Jadi, sebelum modeki Bunda, ajjenne memang, Ustaz, ko meloki mettu, tahangi. De tolle tahangi, lo segi majjenne. Tabe-tabe Bunda. Ih. Jangan sampai kita celaka, kata Allah. Jadi, ko makko tu, Ustaz, yaccakki tu paling mammode. Iya. De na yaccakki mammode, Bunda, modeki, ha, modeki. Oh, Besti. Pacantik-cantiki aleta, Bunda. Pacantik-cantiki aleta. Apalagi kokkoki bolata, oh, pacantiki lalo. Aja na namelo pi lo bottingnge nappa tappa ballo jadi. Hah? Mai, Pak? Ayo. Aja na namelo pi lo bottingnge, melo pi lo paccara anae, melo pi lo to makkekkae. Nappa tapacantik-cantiki aleta, iya ko monroki bolata de nangka to cantik, wajar ko kita-kita, Bapak, de kenapa, Pak? Aja jolo, aja jolo, Pak, ya. Masih dikit, Pak, ya. De kenapa, Pak? Oh, iya, iya, iya. Nakusse maneng ki je tu, Pak, makkada wajah-wajah korban maneng to ki je tu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bunda Besti, bahagiakan suami, Bunda. Iya tu idi makkunrai malomo kita massuruga. Cukup massempajangi, namo de to massempajang sunnah. Ini yang pertama. Yang kedua, mappuasa Ramalan ni, namo de to mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada, bahagiakan suami, Bunda. Ibu, Ibu, Ibu. Oh, Besti. Kelemahanna uranewe engka okko matanna. Aja tu popo ya. Okko matanna uranewe, Bunda. Aja tapau-paui. Kalau sudah bahagia matanya, kita sudah bahagiakan, Bunda. Makanya seksi ki di rumah, Bunda. Iya. Nasaba mange, iya ko napoji mimita nengeta ni mama. Seksi ki. Kunci mi bolae, aga melo muita. Kegai mupoji. Iya. Iya ko mupoji mita makkunrai ko mappake baju renangi. Alliaka baju renang. Tabuakang akkollang. Biasa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahagiakan suami, Bunda. Iya. Hah? Nah, coba kita. Nah, lalaki di bola atas, sifat dua mija itu. Bahagiakan, Bunda. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, tabe, mapparengngerang aja kinang kata cari, Bang. Assempajangi, Pak, assempajangi, assempajangi. Ustaz, wah, iya na je masalah je tu, Ustaz. De paje na ya pala baca-bacana. Mapparengngerang si kaya, Pak. De. Iya tu sempajangi, Pak, lima mi wajib pokok tu sempajang. De, yuk. Ayo. Oh, Besti. Lima mi wajib ilalenna sempajang. Yang pertama adalah Allahu. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima mabbarsallang lo tau lo kiri sunnah mi. Tete pai. Dega anggotana sempajang gara-gara baca-baca agama mi na de to massempajang weh. Aja. Coba. Oh, mega ita kallolo monri. Tabe, tabe kallolo silessureng. Iya. Tabe silessureng ke monri gara-gara baca-baca gamanya de' tu massempajang. De' gaga alasatta. Nasaba magi? Lima mi. Anu magampang. Yang pertama adalah Allahu. Tapala maneng mo kapang Allahu Akbar? Ya ko de' tapalai mate bawanni. Iya. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Ya ko de' tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe moi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. De' sigaga panguppu kullu-kullu. Sunnami. Aja nata, jangan sampai terbebani dari panguppu. Sunnami. Langsung nakiroko, wah, iya itu baca-bacana. Weh, sunnami. Aja nata baca ko de' tapalai. Bangkit dari roko, sami Allahu liman hamidah, ustaz, iya natu sami Allahu na biasa dia. Pokokna dari ruku langsung bahanna ki menre sunnami. Baca-bacana ustaz ko menre naki makkoi we, sunnami. Langsung naki suju, baca-bacana ustaz, sunnami. Bangkit dari suju, baca-bacana sunnami. Suju ni baca-bacana sunnami. Tapi aja tosi massempajang ke sunnami. Sunnami. Maksudna baca-bacana ya Rasul. Sunnah. Salah paham maki kau sunnami. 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 Maksudna namu de' tabacai. Aku maksud. Iya, bangka to salah paham makkaro. Gampang ladde mi tu baca-bacana tu makkaro. Sunnami, sunnami, makkaro. Tania baca-baca sunnah. Tania, akkaraka iya ko de' tabaca, de' ni marigaga, makkaro bettuanna iya riaseng sunnah. De' to madosa. Tapi ko tabaca runtuki appalang, oh, akkoro iya. Akkoro. Jadi yang ketiga bersyahadat, itu tu, Pak. Ko pura naki Allahu Akbar, Al-Fatihah, to masyahada na. Appanna ni baca syahada e? Iya ko mattahiyya naki. Wah, iyana itu sas, de'na apa le tahiyya? Sunnami. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Iya ko de' tapalai, de'na mariga, sunnami. Langsung naki masyahada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an. Tapala maneng mo ka masyahada e? Iya ko de' tapalai, mate bawang naki soddi. Iya. Namu syahada de' to tapalai. Yang ketiga bersolat, ya, yang keempat bersolat. Iya ko to pura na masyahada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, langsung naki massalawa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Tapala maneng mo ka massalawa e? Tapala tu. Yang kelima, mabbarasa lallo tau lo kiri sunnami. Gampang na pae. Jadi ako koki galung kiri dapi atau sampajangnge, tangkalingai aji gemmu mabang. Assempajang naki okko galungnge. Wah, de' gaga wes, attayammungi. Pekko kana carana sah, wah, iya naro tanah, ya, pai julu matai, bah. Tania tayammu asenna itu. Bangka to salah paham itu tayammungi. Naseng ero kasi iya julu matang. Oh, de' ga. Padahal iparapa-rapa mi limae. Nappai ilullu makkoe, nappa. De' naibissai aje we, de', akko biro gangkanna ro. Nabissa gammai tana aje. Jadi kokkoki tangana galung nadapi assempajang, assempajanni. Iya. Napa gampang ladde mi je tu. Iya, de, pade. Oh. Iya. Ustaz, siamo tu, emang apa? Wah, de' je ku apalai iyana itu baca-bacaan itu, tasang itu. Ah, gaji apalai yang kada Al-Fatihah, nak de' ku apalai. Ho, ho. Siaga ni muruta wa nasama iya, nani pulona pitu na. Oh. Melo sekitu ijai ka baju TK. Na, de' mi waktu ku apalai iyana. Wah, ma, polo kasi potoloku na iyana. De' ti segaga itu kapu ya, ada baca-bacaan itu, sempajang itu na. Oh, mate sih. Cek, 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 cek. Iya pale ko de' siseng gaga baca-bacana sempajangnge tapahang patai mapparingerrang sae, lo banaki mabbarjama okko masigita. Iya tu kanja'na barjamae, Pak. Ya, Bu. Ya, Bu. Keistimewaannya berjamaah. Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna te monri. Itu kanjana. De itarima Pu Imang, tapi engka urane tarima. Itarima di sempajanna Pu Imang urane si makkunrai. Itu, itu. De itarima Pu Imang, de to itarima urane, tapi engka makkunrai itarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna te laleng. Iya kanjana berjamaah. De sisa gaga to itarima sempajanna. Pu Imang de to, sap urane de to gaga. Sap makkunrai de to gaga. Aga naseng Nabitta, tette inatarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Itu teman. Iya, ko lo mukki mabberjamaah ko masigi 99,99%. Oko na 0,000001 mani. Iya, nasa to panrita, Pak. Peluang diterimanya sholat iko to mabberjamaah. Iya, mi ko massempajang ale-ale ki okko bolata, Pak. Memang sa, mau taulle. Bisa sholat sendiri, bisa. Tapi hai, okko toni tu gangguanna setangnge, Pak, okko to massempajang ale-ale. Iya. Nah, iya to ko to massempajang, Pak, okkoni tu. Nasaba magi, puncaknya setan mengganggu manusia itu pada saat beribadah kepada Allah. Iya, khusus ketika kita sholat. Nah, okkoni tu setang itu, batena mengganggu, Masya Allah. Allahu Akbar. Wih, baru-baru ki makkatabbere mangalesi. Biasa ki, Pak? Padahal baru-baru ki moto mati deh. Memang setan meniupkan angin di mata orang yang sedang sholat. Itulah caranya setan, Pak, naburungi matae, Pak, supaya tuli cakkarudduki. Iya, miro tuli tinroi perhatikan, taniana sampajangi. Iya. Terus ko mabberjamaah ki, Ustaz, namo de itarima sempajang telah berjamaah, natarima to Puang Allah Ta'ala, ya, ko mabberjamaah kita bekko leleka. Pak, itulah keistimewaannya berjamaah. Caranya setan yang kedua mengganggu orang yang sedang beribadah, naburungi matanna to massempajang. Yang nonton biasa, Pak, ko kuburan cuma tuh, Allahu Akbar. Wih, nappa to naki melo mattu. Itahani, lo kananni, lo kiri si. Biasa ki, Pak? Ih, biasa ki. Semua orang yang pernah salat pasti merasakan. Kenapa? Itulah gangguan. Apalagi ko tau mapute tona, oh, macella ni tappana. Makanya ko tamaki masigi, Pak, Ibu, namita ki tau macella tappana, aja taganggu. Karena dia sementara berjuang, Pak, antara hidup dan mati. Baik, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo ni tette asera. Ye? Namelo mangaji, Pak Haji? Jadi? Ye. Lanjut. Alena kapang tuan rumah, Pak Haji? Tabe, alena jolo kutane, Pak, alena belum pajak, Kak. Lanjut. Iya, Pak, iya ko pui makkutanai. Iya, tanya alena pajak, Kak. Ilanjut kami, Pak Haji. Ye? Ye? Oh, mati. Jadi ini panggilan yang pertama, nasaba tellu panggilan taro nih. La ipalaba di panggilan pertama, panggilan sholat. Yang kedua adalah panggilan haji. Tania panggilan hati, haji. Baik, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi iya tu tole Makkah, Pak. Tabe he, tania to mega duina, tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Tamu maega duita, Bapak Ibu, iya ko depa nobbiki Puang Allah Ta'ala. 1450 jamaah haji umum, Pak, de najaji berangkat iya taungnge. Kenapa? Tattutu ni pisai. Ye. Apalagi ko yasengnge puroda. Hati-hati ki, Pak. 1450 jamaah umum, Pak. Pemerintah murusu iye, tattutu pisana, Pak, untuk tahun ini, Pak. De kasi najaji jokka, hoe, purapuni maggere sapi. Purani jamaki. Engka tona to melo suro melli cere-cere. De najaji kasi jokka. Akan mesti gaurangi. Visa Arab Saudi dia sudah tutup. Bayangkan. Makanya hati-hati ki pawe. Melo gamaki masiga lo Makkah. Opa! De'na ku melo iya lopo, tau masarai wai. Tuli mabbissa penne lembi. Angkana lakkainna jaji wai. Melo kasiga menre Makkah. Masiri ta, masiri ta. Makkeda lakkainna, aji khusus na paling mola saya. Nawaja 300 juta de' gaga pisahan. Apa? Jadi, oh besti. Jangan sampai melo ki lo Makkah nasaba de' mito melo mabbissa penne. Oh. Apurangi lakkainna nasaba apa? Pasiri nangka lo tau mappaccie. Maga si koe de' ne penreki kotanya ki aji. Tapi mappasa-pasa to kae, mapparengngerang. Iya ko meloki mappabotti na meloki mappacci. Iya naro kasi tania aji, iyaro tobbi. Iyaro aji, aja na tobbi. Tabale, pa tabale. Pa iya apa je tu makkokkoe we, aji iya mi tuli obbi. Pertama, iya makkokkoe tabale. Iyaro keluargata de' panaji. We, tabe, oh, de'pa to aji. Tobbi maneng iro keluargae, Pak. Iya, naillau doangekki tu keluargae, Pak. Iya, batena tu kasi mannoko-noko ko lisuni. Apa? Masirina. Makkeda lakkainna mangko sai, de' naku melo lo batara, apalagi keluarga, de'. Aji yang diperhatikan. Pung Aji, Pung Aji, Pung Aji. Iya, ko tania aji kasi. Amre. Oh, engko tu Amre. Oh, Amre. Tapi ko aji ki. Pung Aji. Aduh. Tabe, taro we rupa di. Iya, ko engka keluargata kasi aja tapediki ati. Iya, ko tania aji. Kalau mengenai itu yang lebih kita muliakan, Pak. Weh, ya murid, weh, Masya Allah. Sarangnya, oi. Masya Allah. Di, Pak, di. Bu, apa rengarra, Mak Bunda? Banyak kejadian. Ih, de' nakasi lo to masarai nasaba mami. Tania aji. Napassani lakkainna. Iyanatu biasa ko kape-kape na to tere na sengaja mako ya. Kape-kape na to tere, Pak. Na sengaja mako ya melo illo Makka puroda bainemu. Masya Allah. Haji khusus. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sehingga orang yang ke Tanah Suci, Pak, saudara-saudara kita yang sekarang yang berada di Tanah Suci, itu artinya sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ko to menre Makkah, talbiyah yang selalu kita lantunkan adalah labbaik Allahumma. Puang, engkana, Puang, he, engkana. Kata undang, Puang, engkana, he. Ya, itu kenapa? Karena memang panggilan haji itu adalah panggilan Allah. Tania to megai dui'na lo Makkah, Pak, Ibu, tania. Karo bali bolaku, Pak. Kapaga dui'na, tellu tingka bolana eganna to, na to tere'na, Pak, Bu, tambang pasir, Pak, nakuasai. Okko tu, la sape. De'pa napole Makkah. Cina. Apa ya, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angsa, siena tu sampai ko bicara ko melo kinobi Puang Allah Ta'ala, he, wale siki oleh-oleh unda. Di, ebo. Di sujud terakhir ta, tatambai padoangangnge. Tambai si padoangangnge. Iyaronna tapal niga? Aga. Allahumma inni as'aluka husnul. Itambai si bunda, itambai ko meloki masiga nobi Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Tabe, sujud terakhir ta satambai si. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Insyaallah. De nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko istiqamah moi tuli nabaca laleng sujud terakhirna sebelum dia menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah Subhanahu. Iya natabaca. Allahummarzuqni ziyaratal, Allahummarzuqni ziyaratal. Ustaz, wedding jaji, Ustaz, siapa lah si makkokkoe pas pura ki manre panada yang lupai si Ustaz. Ustaz, jadi wedding kai bahasa Indonesia, Ustaz, bisa, tapi bahasa Indonesia. Bahasa ki mana, Ustaz? Wedding. Yakko sujuni, taillauni okko Puang Allah Ta'ala, tapi aja tapalletoi lila, Bunda, aja tapassui dalam hati na makkeda, "Eh, Puang, talenga kasi dalle, Puang, baru weddikka kasi massiara okko dua tanah harammu, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah." Allah. Aja na tau basarai, pasti laddaga masiki makkapala yawa. Sujud tayo, subhana rabbil Allah bihamdi, subhana rabbil Allah bihamdi, subhana rabbil Allah bihamdi. Allahumma, oh iya. Apa naseng Ustaz Besti lo? Allahumma. Menreni Pu Imang, Allahu Akbar. Mappikkiri mo pelene nyawa, Allahumma. Ai, meloni mabbarasalleng imangnge. Nambah sisengi doa makang, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Allah. Jadi, Ustaz, wedding ga mapponco-ponco, engka ga mapponco, Ustaz, wedding. Tabe, Bunda, tabe, Pak. Engka napagguruangi to panritata, paddoangeng kaminang maponco, supaya masiga kino bi Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Allahu Akbar. Ko purani tabaca paddoangengnge, tapauni ko Puang Allah Ta'ala laleng atitta makkeda, "Eh, Puang, meloka lo Makkah." Allah. Kaminang maponco. Kan melo lemmi je tu lao, de minang katai lawi. Kan mako je tu idi, Bunda. Di? Akare, iyaro ko pura te massangking, insyaallah ya ko ma. Oh, nakanre apa je lapance. De nangka taillau secara khusus ko Puang Allah Ta'ala, tuli melomi. Tapi de nangka taillau ya ko Puang Allah Ta'ala la sujudta. Padahal di sujud itulah adalah tempatnya diijabahnya doa, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah satu ketika sujud Nabitta, we purani matinro bainena Siti Aisyah, depa namenre di sujud pertama Nabitta, di sujud terakhirnya magi banyak berdoa pada saat beliau bersujud. Iya. Makanya ko meloki melo doa, meloki curhat ko Puang Allah Ta'ala, Bunda, di sujud terakhir ta. Iya. Tapi tatongko i jolo kamarata, takunci. Asa gammani laba bapak makkeda, "Maga ko je tu, na de monre-enre itu." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini panggilan yang kedua adalah panggilan haji. Tani hati. Panggilan yang ketiga adalah, tete serani. Panggilan yang ketiga adalah panggilan kemati. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, iya ko engkani parobbiku massempajang, meloko massempajang, cia ko iko ni. Engkani parobbiku haji, walekko dalle, he, maegani duimu, tapi depa lo Makkah, idi mani." Makkeda Puang Allah Ta'ala. Tapi panggilan kematian, like and dislike, tapojiwi de tapojiwi, suka atau tidak suka, ikhlas atau tidak ikhlas. Ya ko nadapi ni parobina Puang Allah Ta'ala, malakal maut. "Qul yatawaffakum malakul maut." Ketika malakal maut sudah diperintahkan untuk mengeksekusi seorang hamba yang sudah sampai ajal tibanya, yang sudah dipanggil oleh Allah, de wedding, Pak, itawar-tawar. Makkeda, "Weh, matu pi, manu pi." Ih, de gaga. Oleh karenanya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, milo doangi ko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan pada ki alena tomatoatta, almarhum Hajjah Sariah. Woi, Masya Allah. Milo doangi, Pak Ibu. Woi, Puang, tapappada ka kasi almarhum Hajjah Sariah, Puang, mati aku.